Hai, assalamualaikum sahabat-sahabat semua, selamat datang ke channel ini. Semoga segala urusan korang semua dipermudahkan. Amin. Pada video menarik kali ini, kita akan menonton sebuah film bertajuk Jungle Cruise. Film ini bertemakan pengembaraan fantasi. Sebelum mula, mari layan trailernya dulu. Tidak lupa untuk menekan butang subscribe dan like, saya sangat menghargainya. Di awal film, kita diperlihatkan seorang lelaki sedang menceritakan perancangannya untuk mendapatkan bunga yang dapat merawat segala penyakit yang digelar pohon suci. Di saat yang sama, kakak daripada lelaki tersebut, bernama Lily, bergerak menuju suatu tempat. Lily memerhatikan peta yang berada di tangannya. Lily menggunakan kemahirannya yang lincah untuk memasuki ruang larangan di tempat itu. Tidak lama selepas itu, Lily telah berjaya memasuki bilik rahasia itu, dan terdapat beberapa orang yang sedang melakukan aktiviti. Lily sepertinya sedang mencari sesuatu. Tidak lama selepas itu, Lily menjumpai sebuah kotak dan membukanya. Lalu Lily menjumpai seketul batu berbentuk hati, dan mengambilnya. Tidak lama selepas itu, seorang jenderal masuk ke dalam bilik yang sama. Jenderal tersebut mempersoalkan kepada pekerja di dalam bilik itu, di manakah terletaknya batu tersebut. Lalu, pekerja di situ, telah membawanya kepada kotak itu. Di saat jenderal membukanya, beliau mendapati, batu itu sudah hilang, dan digantikan dengan patung. Jenderal melihat Lily yang berada di belakangnya. Lalu, pergelutan pon terjadi. Lily yang hampir terjatuh, telah diminta untuk memulangkan batu itu. Di saat yang bersamaan, adik Lily telah melihat kejadian tersebut, lalu mengambil tindakan menahan sebuah bas untuk kakaknya mendarat. Sebelum itu, Lily telah memberikan jenderal kotak itu. Ketika jenderal melihat isi kandungannya, beliau menjadi marah, karena Lily sudah membohonginya dan berjaya melarikan diri. Scene beralih, kita dibawa kepada sungai Amazon. Terdapat beberapa pelancong dan sebuah kapal lama. Pada scene inilah, watak utama muncul, yang bernama Frank. Frank bekerja sebagai pemandu pelancong, dan Frank juga dikenali, seorang yang suka menipu. Frank memperlihatkan kepada penumpangnya beberapa ekor burung, badak air purba, dan banyak lagi. Ini bagi meningkatkan kegairahan penumpangnya, ketika berada di sungai Amazon itu. Yang lucunya, kesemua yang diperlihatkan oleh Frank ialah tipu muslihatnya. Frank juga meminta juru gambar, untuk mengambil foto mereka. Dan, telah bekerja sama dengan sekumpulan puak, untuk menakutkan penumpangnya. Puak tersebut telah menyumpit ke arah kapal Frank. Setelah itu, Frank memberi isyarat, yang meminta mereka pergi. Lily dan adiknya tiba di pelabuhan Amazon. Lily sangat gembira dan teruja, karena disinilah pengembaraannya akan bermula. Di waktu yang sama, seseorang bernama Nilo telah pergi menjumpai Frank untuk meminta uangnya. Frank yang sudah lama tidak membayar hutangnya itu, telah memberinya uang, tetapi tidak mencukupi. Dikarenakan itu, Nilo telah mengambil kunci kapal dan menyitar engine kapalnya. Lily telah pergi ke suatu kedai. Di dalamnya terdapat ramai pelanggan. Di waktu bersamaan, Frank telah memerhatikan Nilo, dan berniat untuk mengambil kembali kunci kapalnya. Lalu Frank telah menyelinap masuk ke dalam bilik Nilo, tanpa diketahui orang, yaitu melalui tingkap. Frank coba untuk membuka peti tersebut, tetapi tidak berjaya. Lily yang sedang mencari Nilo telah pergi ke bilik Nilo, dan berniat ingin berbincang mengenai pengembaraannya, dalam mencari pokok suci. Tetapi Frank yang berada di dalam bilik Nilo telah menyamar menjadi Nilo. Karena tidak ingin diganggu, Frank telah menolak ajakan Lily. Tetapi, ketika Lily berkata,
Aku memiliki banyak duit. Frank terus membuka pintu dan ingin mengetahui lebih mendalam mengenai pengembaraannya itu. Frank juga berkata, aku tidak dapat membantumu, karena kunci kapalku berada di dalam kotak itu, tetapi kunci kotak itu telah hilang. Sebaik sahaja Lily mendengarnya, Lily terus membuka kotak tersebut. Setelah itu, Frank telah mengajak Lily minum di bawah. Ketika itulah, mereka telah berbincang mengenai harga, tawar-menawar pun terjadi. Tidak lama selepas itu, seseorang telah memanggil Lily, dan ternyata, ianya ialah Nilo yang asli. Frank coba memujuk Lily, tetapi Lily menolaknya, dan mengatakan dia pembohong. Tidak lama selepas itu, secara mengejut seekor harimau telah masuk ke dalam kedai tersebut. Kesemua mereka melarikan diri, kecuali Frank yang melawan harimau tersebut. Selepas Frank keletihan, beliau meminta seseorang untuk membuka tingkap. Lalu harimau itu pun berlalu pergi. Lily yang melihat kejadian itu merasa Frank adalah orang yang tepat untuk membawanya ke Amazon. Pada akhirnya, Lily menyetujui dan mereka pun pergi ke kapal. Scene berikutnya, seorang anak kecil sedang menurunkan engine milik Frank ke dalam kapalnya. Ketika Frank sedang melihat-lihat kapalnya, seekor harimau telah datang kepadanya. Iya, harimau yang di dalam kedai sebelumnya itu, ialah harimau miliknya. Frank hanya berlakon di hadapan semua, untuk meyakinkan mereka sahaja. Tidak lama selepas itu, Lily dan adiknya telah tiba di kapal. Frank terkejut melihat barangan milik adik Lily, dan menanyakan kepadanya, apakah ini? Lalu adik Lily menjawab, itu adalah pakaian. Lalu Frank membuangnya satu persatu. Semasa mereka berborak, Lily menjumpai sekumpulan orang sedang mengurung burung di dalam sangkar, dan Lily pun pergi kepada mereka. Rupa-rupanya, itu ialah orang jahat, dan Lily telah diculek oleh mereka. Lily yang berada di dalam sangkar burung, telah berjaya melepaskan diri. Tetapi terlalu ramai penjahat yang mengejarnya. Frank yang menyadari akan kehilangan Lily, telah mencarinya. Lalu menjumpainya. Tanpa membuang waktu, Frank telah membantu Lily dalam mengatasi masalahnya itu. Mereka telah berlawan dengan musuh. Tetapi musuh menang dengan jumlahnya. Mereka berdua coba menghindari dari melawan ke semua musuh, dan masih banyak yang tersisa. Lily telah memanjat bumbung dan pada akhirnya terjatuh. Lalu Frank mentertawakannya. Frank yang merasakan situasi tidak memihak mereka, telah membawa Lily lari dan Frank telah terjun ke dalam sungai. Lily yang tidak pandai berenang telah mengambil jalan lain, yaitu menggunakan tali. Ketika Lily sedang bergerak, beliau telah melanggar guni yang terikat pada tali tersebut, itu membuatkan Lily terjatuh buat kali keduanya. Belum sempat mereka merasa aman, secara tiba-tiba, sebuah kapal selam, telah keluar daripada air. Ternyata itu ialah jenderal yang menargetkan batu berbentuk hati yang berada pada Lily. Sambil menyanyi, jenderal tersebut telah melepaskan tembakan yang bertubi-tubi ke arah kapal milik Frank. Frank bersama yang lain menjadi panik, lalu melarikan diri. Satu peluru telah terkena engine Frank, dan menyebabkan kapalnya rosak, tetapi masih boleh bergerak. Lalu, Frank telah mengikat tali di kayu pelabuhan. Belum sempat berehat, jenderal telah melancarkan peluru pemandu ke arah Frank. Mujurnya, Frank berjaya mengelak, dan peluru itu telah meletupkan sebuah rumah. Dan Frank berhasil melepaskan diri daripadanya. Scene selanjutnya, Frank sedang membaiki kapalnya yang berlubang, karena telah ditembak oleh jenderal. Tiba di suatu tempat, terdapat dua laluan. Di sebelah kiri ialah laluan yang selalu digunakan oleh Frank, dan di sebelah kanan ialah sungai Amazon yang sesungguhnya. Lily memintanya pergi ke arah kanan, lalu Frank coba mengelak dengan mengatakan di sana terlalu bahaya, tetapi Lily telah bertekad dan meminta Frank bergerak ke arah kanan. Frank pun menuruti. Selepas itu, Frank telah menembak seekor tikus, dan menjadikannya umpan untuk menangkap ikan. Lily bersama adiknya merasa terkejut, karena ikan yang ditangkapnya ialah piranha. Lalu mereka telah memanggang piranha tersebut. Di saat Lily dan Frank sedang berborak mengenai kalung yang dipakai Lily, secara tiba-tiba, adik Lily diserang oleh seekor harimau. Lily dan adiknya berpikir sejenak, kenapa harimau ini jinak? Lalu mereka teringat akan peristiwa di kedai ketika mereka di pelabuhan. Ya, Frank tertangkap karena sudah membohongi mereka lagi. Lily yang marah telah beredar dari tempat itu. Frank berkata kepada harimaunya, bagus,
Waktu yang tepat untuk memperkenalkan diri, sambil tersenyum. Scene berubah, Jenderal yang telah mencari makhluk purba, telah memasuki sebuah gua. Ketika beliau menjumpai makhluk tersebut, beliau terpegun, dan telah meneteskan beberapa air sungai kepada makhluk tersebut, lalu, menjalinkan kerjasama. Dikarenakan, makhluk tersebut juga menginginkan daun penyembuh segala penyakit itu, dan mereka pun setuju. Makhluk tersebut merupakan jadian ular, lebah, dan kayu pohon. Ketika itu, Frank bersama Lily dan adiknya sudah berlayar dengan jauh. Untuk seketika, mereka melihat arus sungai yang sangat dahsyat dan berbatuan yang besar. Frank menanyakan kepada Lily, "Jika engkau ingin berpatah balik, cepat beritahu aku." Tetapi Lily yang sudah tekad ingin meneruskan. Frank pun meredas sungai tersebut, dan di ujung sungai terdapat air terjun yang sangat tinggi. Lalu mereka telah coba melawan arus sungai tersebut dengan sepenuh tenaga, terutamanya Frank. Mujur sahaja, mereka berhasil. Selepas itu, secara mengejutkan, mereka telah disumpit, sehingga pingsan oleh puak yang berada di hutan Amazon itu. Mereka dibawa masuk ke dalam gua. Ketua daripada puak tersebut mengatakan, "Jika kalian ingin hidup, maka tanggalkanlah kalung hati tersebut." Frank yang mentranslate bahasa puak tersebut kepada Lily dan adiknya. Lily berkeras tidak mahu memberikan kalung tersebut. Apa sahaja yang diminta puak tersebut, kesemuanya telah ditolak Lily. Karena Lily sangat menginginkan daun tersebut, untuk membantu ramai orang. Untuk seketika, Lily berjaya melepaskan talinya, dan mengambil tombak yang berada berhampirannya. Ketua puak tersebut membuka topengnya, dan berkata, "Sudahlah, aku tidak mahu meneruskan lakonan ini, wanita ini sangat degil." Sambil memandang ke arah Frank dan ketawa, "Ya betul, mereka dan Frank ialah kenalan." Lily menjadi sangat marah, lalu memukul wajah Frank. Lily menanyakan kepada puak tersebut, sama ada mereka mengetahui simbol yang berada di kalung hati tersebut. Setelah diperiksa, ketua puak tersebut mengatakan, ianya dapat menyembuh dan jika jatuh ke tangan yang salah, ia dapat mengubah dunia menjadi kegelapan. Tidak lama selepas itu, mereka telah diserang hendap oleh makhluk jadian. Frank yang merasakan ada sesuatu yang tidak kena, telah membawa Lily pergi bersamanya. Tetapi sudah terlambat, puak tersebut telah melakukan perlawanan kepada makhluk jadian itu. Lalu pergelutan yang menegangkan telah terjadi. Makhluk jadian itu telah membunuh hampir kesemua puak yang berada di dalam gua tersebut. Di saat inilah, Frank telah memperlihatkan jati dirinya yang sebenar. Frank juga telah menghalang makhluk itu. Daripada terus membunuh, Frank telah membakar dan memukul makhluk itu dengan sepenuh kudratnya. Makhluk itu telah mengejar Lily, dan pada akhirnya, si ular telah berjaya mendapatkan kalung tersebut. Frank yang melihat kejadian itu, terus pergi melawan ular tersebut. Ular tersebut kesulitan melawan Frank, tetapi, pada akhirnya, ketika Frank ingin merebut kembali kalung tersebut, beliau telah ditikam, yaitu tepat di jantungnya. Ketika hendak jatuh, Frank berjaya mengambil kembali kalung itu, dan melemparkannya kepada Lily. Lily pun melarikan diri dengan menggunakan sampan kecil. Lily berlari masuk ke dalam hutan, sambil dikejar rapat oleh makhluk tersebut. Ketika kita berpikir Lily akan tertangkap, secara tiba-tiba, makhluk tersebut ditarik keluar dari tempat Lily berada, dikarenakan mereka masih disumpah oleh hutan itu. Di pagi hari, ketika Lily mencari adiknya, dia melihat Frank yang terbaring, lalu Lily pergi menyelamatkannya. Lily bersyukur karena Frank masih hidup. Adiknya Lily terkejut apabila mendapati terdapat tombak di dada Frank. Tetapi Frank kelihatan baik-baik sahaja. Frank meminta Lily mencabutkan tombak tersebut. Lalu Lily mempersoalkan, siapakah Frank sebenarnya? Ketika itu, Jenderal telah didatangi segerombolan lebah, dan memasuki kapal selamnya. Jenderal menanyakan lebah tersebut, apa yang engkau mahukan? Lalu, lebah tersebut telah pergi ke peta, dan memberitahunya lokasi Frank. Di waktu yang bersamaan, Lily sedang menjahit luka Frank. Melihat Lily, lalu memberitahunya, bahwa makhluk jadian yang mengejarnya itu, ialah sahabat lamanya. Lalu, Frank pun menceritakan kisahnya kepada Lily. Dahulunya, mereka ialah panglima di sebuah kota, pada 400 tahun yang lalu. Ketika itu, anak sahabatnya telah sakit kritikal, walaupun sudah diobati, tetapi tidak berhasil.
Mereka mengetahui mengenai mitos pohon suci, dikarenakan mereka terlalu sayangkan anak itu. Kesemua mereka telah pergi mencarinya, mereka telah menjelajahi lautan, hutan, serta tempat yang belum pernah manusia jejaki. Seorang demi seorang antara mereka mati. Pada akhirnya ketika mereka tinggal hanya beberapa orang sahaja, mereka telah diselamatkan oleh sekumpulan puak. Pada awalnya, mereka bahagia dengan keadaan mereka, sehingga sahabat Frank ingin mengambil pohon tersebut, lalu ditolak oleh ketua puak di sana. Sahabatnya menjadi marah, lalu telah membunuh ketua itu, dan mengejar anaknya, dikarenakan hanya beliau dan anaknya sahaja yang mengetahui keberadaan pohon tersebut. Sebelum mati, ketua telah meminta kepada alam, untuk menyumpah ke semua mereka termasuk Frank. Frank coba menghalang sahabatnya, tetapi terlambat, ketua sudah mati dibunuh. Setiap tahun, Frank berlawan dengan sahabatnya, cuma pada suatu ketika, Frank berjaya memerangkap sahabatnya itu ke sebuah lubang, dan mereka bertukar menjadi batu. Scene berikutnya, adik Lily telah ditawan oleh General. General membawanya masuk ke dalam kapal selam. Adik Lily pada mulanya, santai-santai sahaja sambil minum teh. Tiba-tiba General memintanya meneropong suatu kawasan. Dia melihat terdapat kampung di tepi-tepi sungai. General mengatakan kepadanya, jika beliau tidak memberitahu di manakah keberadaan Frank dan kakaknya, maka General akan memusnahkan perkampungan itu, dan mengatakan semua terletak di tangan beliau. Karena tidak sanggup melihat kampung itu hancur, beliau telah memberitahu keberadaan Frank. General pun membunuh lebah yang ada di situ, karena tidak mahu makhluk jadian mengetahuinya. Scene seterusnya, Frank dan Lily telah tiba di kawasan pohon itu. Tetapi tiada apa-apa di sana, sehinggalah Frank melihat sesuatu di dalam air. Frank meminta Lily membantunya di dalam air. Lily yang tidak pandai berenang berasa risau. Tetapi setelah dipujuk oleh Frank, beliau menuruti sahaja. Frank membawa Lily turun secara perlahan-lahan. Ketika berada di dalam air sungai, Lily telah memijak sesuatu, lalu ia pun terperangkap di dalam. Frank memintanya untuk menarik sebatang kayu, sambil Frank menjaga di luar dan menjadi tempat tambahan oksigen Lily. Tidak lama selepas itu, Frank telah diserang oleh segorombolan pirana. Lily yang kehabisan nafas di hujungnya berjaya menggerakkan kayu tersebut dan beliau pingsan. Frank yang melihat Lily pingsan telah menyelamatkannya. Tetapi, Lily telah menamparkan wajah Frank, dan mengatakan, "Kenapa kamu meninggalkan aku?" Padahal Frank telah diserang pirana. Di saat mereka bertarung mulut, kawasan di sekeliling mereka berubah, dan telah muncul bangunan-bangunan kuno di situ. Di saat mereka bertengkar, mereka melihat sebuah kapal selam sudah tiba di tempat mereka juga. Kapal selam tersebut kepunyaan General yang mengejar mereka. Lebih anehnya, adik Lily ada bersama mereka. Frank dan Lily pun terkejut. Lalu, General telah menjadikan adik Lily tahanannya. General meminta Lily memulangkan batu hati yang dia sudah curi. Dan Frank telah dipaksa membawa mereka semua masuk ke dalam gua tersebut. Setibanya mereka di pohon suci, General mendapati pohon tersebut sudah mati dan reput, lalu meminta Lily untuk menghidupkannya kembali. Frank telah mencelah, dan mengatakan hanya beliau sahaja yang mengetahui cara menghidupkan pohon suci ini. Tetapi sebagai ganti, beliau menginginkan sekuntum bunga suci yang dapat merubat segala penyakit. General telah menyetujuinya. Karena kesulitan, General meminta Lily membantu Frank. Tetapi Lily juga menginginkan sekuntum bunga itu, lalu General berkata, hanya seorang yang boleh memilikinya. Lily pun berkata, aku akan membunuh Frank. Karena Lily mengetahui Frank tidak akan mati. Lalu, mereka pun berjaya menghidupkan pohon tersebut. Dan pohon tersebut mekar dengan sangat cantik. General terkejut apabila Lily telah menembak Frank tanpa belas kasihan. Frank telah menyelinap dan membantai orang-orang General, dibantu oleh adik Lily dan harimau kesayangannya. Ketika itu, Lily sedang berlari untuk mengambil bunga dari pohon suci itu. Secara perlahan-lahan, pokok itu kecut dan mati. Lily bernasib baik, karena beliau sempat mencapai sekuntum bunga terakhir. Dikarenakan pohon itu sudah mati, maka ianya mereput, dan menyebabkan Lily hampir terjatuh. Mujur sahaja beliau sempat berpaut pada dahan kayu itu,
Jenderal yang berada berhampiran Lily, meminta Lily memberikan kelopak bunga tersebut kepadanya. Tetapi Lily berkata, itu tidak mungkin kulakukan. Lily mencampakkan kelopak bunga itu ke bawah. Lalu Frank telah menyambutnya. Tidak lama selepas itu, mereka didatangi tetamu tidak diundang. Kesemua makhluk jadian itu telah menargetkan Lily pada awalnya. Tetapi Frank telah mencabar mereka untuk mengambil kelopak yang berada padanya. Makhluk tersebut merasa tergugat, langsung Frank dikejarnya. Sebelum itu, Frank telah menurunkan adik Lily serta harimaunya, dan berkata, "Tolong jagakan Lily untukku." Lily yang tiba di tempat adiknya menyoalkan keberadaan Frank dan melihat Frank coba menutup saluran sungai. Frank telah melawan mati-matian, untuk melengahkan massa. Sangat tidak adil, 3 melawan 1. Frank telah mengetahuinya. Disebabkan itulah, Frank telah berbohong. Sebelum itu, Frank sudah memberikan daun suci kepada adiknya Lily. Dan, kapal yang dinaikinya, telah melanggar dinding sungai, lalu meletup. Ketika Frank berpikir semuanya sudah selesai, tiba-tiba mereka telah ditarik oleh akar kayu. Dengan sangat kuat, mereka telah dibelit dengan erat. Peristiwa silam telah berulang kembali. Seorang demi seorang telah berubah menjadi batu. Seseorang mengatakan kepada Frank, "Engkau tidak mengetahui apa yang sudah engkau lakukan. Ini lebih teruk dari masuk ke dalam neraka." Lily yang melihat kejadian itu, bergegas kepada Frank. Tetapi terlambat, Frank juga telah berubah menjadi batu. Lily merasa sangat sedih. Lalu berkata, "Engkaulah lelaki yang paling jujur pernah aku temui." Lalu meletakkan kelopak bunga ke mulut Frank. Dalam keadaan sedih mereka bergerak meninggalkan tempat itu. Suatu keajaiban telah terjadi. Apabila Frank telah terbebas dari sumpahannya itu. Bukan itu sahaja, Frank juga telah menjadi manusia normal. Kesemua mereka bersyukur dan memeluk erat masing-masing. Dan, mereka mendapati, terdapat kelopak suci yang hanya tersisa sekuntum. Mereka pun telah pulang ke pelabuhan. Setibanya mereka, seorang anak lelaki dan pengurus pelabuhan yaitu Nilo telah menyambut mereka dengan gembiranya. Scene beralih. Adik Lily telah menceritakan mengenai pengembaraannya kepada umum dengan lebih yakin dan percaya diri. Pada ketika itu juga, Frank telah membawa Lily menaiki kereta di tengah kota. Walaupun beliau tidak pandai memandu, film pun berakhir. Jika korang suka movie kali ini, jangan lupa subscribe dan like, agar tidak terlepas movie menarik berikutnya.